lug, pheej kev txhaum tuaj rau yaj, pheej nrho kev khuv tuaj rau thaum yig. Hauv poob yawg teb yog Moob yaj ceeb sab tsis ncaj, Moob yaj ntuj sab tsis ntxuag, Moob yaj ceeb sawv ua vuag pham pab, Moob yaj ntuj sawv ua vuag pham foob tag lug. Txuj kab luag le yus txhais tus kev luag le yus lug, hauv poob yawg teb has qhov qhov tawv tuaj, hauv poob yawg teb has qhov qhov tawv lug tag lug. Txuj kab yog zam muag, tus kev yog zam muag, hauv poob yawg teb yus pheej pheej lug saib, hauv poob yawg teb pheej qhov qhov tuaj, hauv poob yawg teb pheej qhov qhov lug. Moob yaj kev ua tsis yog, Moob yaj ntuj ua tsis neeg tag lug. Tsuj tub ces yeem koob tsuas tsis tau, yeej ua nyob tsuas tsis nyob tag lug. Hauv poob yawg teb qhe ntsoov lug lawm ntxhua, tsis nto neeg moog pheej ncaus lug tsis nto yaig moog pheej ncaus tsuas tag tus kab paub tsis txhim, txuj kev paub tsis txhua, luag tub ua lug tau teb nyag tau ntau zoo, cas tej muag tsis nto neeg moog tsis txhim mus, tsis nto yaig moog tsheb tsis mus tag lug. Txuj kab tsis mus le aib tus nyuag, txuj kev tsis mus le aib tus tub tag lug. Muaj tseeb tag lug, muaj tseeb tag es, hauv poob yawg teb tag lug. Muaj tseeb has qhov qhov lug, muaj tseeb has qhov qhov, ua faib ua lug tus hnub thaum tub heev, luag tsaug txiv lub cev tsis ya pw tsis kov cai, ua faib ua lug luag tsaug txiv lub cev tsis ya pw tsis kov cai lug. Yog le tag lug, yog le. Yog le nuav tag kuv koob yawg txiv mob tsis xeem yam cuab tsaig. Yog le nuav tag lub ntuj los kom paub, lub teb los kom puv. Yog zam nuav kom pheej khov kho, zam nuav kom pheej khov kho, yog mus dab tsi lawm. Yog le kuv koob yawg txiv tag thaum sib yig tsis xeem yam le cuab rau nim yog zam nuav nyob tawm tus tag, zam nuav nyob tawm lub nkaus sib yig tsis xeem yam le cuab tsaig. Yog le nuav tag los kuv me lug tub mob tsis xeem yam cuab tsaig. Yog le nuav ntawd no los nim tshuav, ntawd ho los tseem tshuav nim. Yog le nuav ntsum tub hlub rov ntsum lawv tub yaig, luag le txum koob sawv sis luag txum hmoo sawv sis txij ntawd no tsis tau thaiv, ntawd ho yeej tsis tau tham lauj. Yog le nuav thaum luag ntsum txij lub cev tsis ya qhov li yeej lawm. Yog le nuav luag ntsum nas ces nim no npam tau nyam txhaj lug tau npaim. Yog npam tau nyam txhaj nyob lug tau ntau cas yuav tsis muaj nom tub txov tus nyuag nyob muaj nom tsis muaj muaj nom nyob kom txaus es txum kev tsis muaj muaj nom nyob kom tag es kab nim muab tso li tsuav tus rau nruab qab nab es txum kev ho muab nyam txhaj tso li tsuav tus rau nruab seeb tseg los. Tus txiv cov niam yog lub cev cwm yaj nyob es hlo li nkhoos chaw nom los nim ntshaw nom es hau nyob tus tsav ntshaw hau los tus txiv yuav lub npam yam li hlab tau tau tus txiv muab khaws zog cai yog tus txiv npam tau yam txawj nyob lug tau tau los nim muab khaws li zog cai. Yog li nuav yug lub cev cwm yaj nqa tsis tau yam txawj moog rub ab los rub nyob es nqa tsis tau yam txawj moog rub ab los rub pw tes muab tshab lub txum sab tub nrho lub zug thaum li fo tsis muab nthuav lug tso num nub thaum ntxub tus txiv lub cev cwm yaj tsev nyob cas ho tsis muab faib rau tus tub tso tus ntxhais tso tus luag sawv sib luag es ib pluag tus sawv sib ntej cas nim ho muab zais zog cai ho yuav muab zais zog tseg. Tus koob yug yeem yuav moog es tus kev yug yeem yuav moog cas tsis muab nthuav rau tus tib tso rau tus kwv tau pob txhim tso pob txhua es tus tub ces nim yog tau hnov tus ntxhais tus lug tau pob es. Yog li nuav feeb li zog rau tus ntxhais tso tus tub ces cuam pluag sib luag es yim pluag sib ntej ces plaub xaiv yim tub ces tag li ntsho es plaub xaiv yim tub ces tag li ntsho. Yog li nws qhib ntawm ob tug, yog li nuav tag los tus koj nws qhib ntawm koj ob tug nus xwb os. Txais txog txiv txais ntag lub cev ntag qhau li yeeb lawm ces nim lawm ib tug es nyob huv ib tug tuaj nyob huv tsev na, kaum hmo li nyoog cai, kaum hmo li nyoog tsev. Yog li nuav tag los pum koob yawg koob moob tsev xeem yam li cuab tso yuav lug has txim txhob has txhua tag tus hnub thaum ntxub los moob tsev xeem yam cuab tso li tus txiv tseem ua lub neej nyob ces moo yuav tau nkaum hmo li yeeb cai. Kuj koob yawm koob yog mej yawm os, mej yawm Nyaj Tswb lawm. Ywm cai zoo sab ywm tseg, Nyaj Tswb lug qha tas yog li cas. Yau nyob khaws ca lug mob yam txha lug, lug qha koj txiv cov nyaj. Yog li nuav tag los tus txiv ces nim ua mob txum txha mob tsis kam es ua mob Nyaj Tswb lug qha tas yog li nuav zoo es tus txiv ces yam txha nyob tau tau es yam txha tuaj nyob tshuav tau ces tus nav nim tas ib tus txiv ces yam txha muab rau chuav tus rau nruab hnab, yam txha muab chuav tus rov tau kab es yam txha chuav tus rau nruab teg, yam txha muab chuav tau kev ces yam txha tag nrho tus rau nruab hnab, yog yam txha tag nrho tus rau nruab kev no. Yog li nuav cas tus tug es mi tus txiv lub cev twm yag qhau li yeeb lawm ces nim yog li nuav tus kwv ho paub tsis txim txhob tsis txhua es tus kwv yeej paub tas tus tiag. Yog yam nyob tshuav ntau es txam nyob tshuav ntau, yog li nuav ntshe zais sab li tsis ceg, yuav zais sab li yeeb tseg no tes nuav los yeej muab has yaum lug khov kho cai, muab has yaum lug khov li khawv tseg los yeej tas yog muaj ib hnub yaum lug kom has tsis nto, yaum lug kom has tsis sawv, yaum lug kom tas yam txha tag nrho, yaum lug yam txha tag li ntshaw yog mus lawm ib hnub es kuv yam txha nyob tawv tus es kuv yam txha nyob tawv lug txum kab yuav tsis zam es txum kev yuav tsis zam no. Yog li nuav los mi tus tub hmoob tsev xeem yam cuab tsob ces txum sab tub nrho lub zug tus. Yog li nuav tag los yawm xav twg los yog li nuav xav rab phem, yog li nuav yawm koob lug tub ces nim lug li nyab, yawm koob lug nyuaj tes lug li ntshua nim tso pluav yawm koob lug tub ntxhawv ca es tso pluav luam koob miv ntsum lawv tub ntxhawv tseg, ntsum lawv tub ntxhais, has yuav zais sab lug thab nkaum yau, zais sab li yej rov lug thab lug ua nkaum yau no tes nuav yog txuv rau yawm koob txuv kab es txuv rau yawm koob txuv kev ntsum tig yuav moog, yog li nuav ntsum kwv yuav lug qaws tsis tau ntsum tig seb nkaum yau moog ua ntsum tig seb lawv nkaum yau tes nuav yuav txuv zog txuv kab khaws ca txuv zog txuv kev nyob khaws tseg, yog li nuav nim lug xav tau nyam nyob lug tau txam tag lug nkaum sib yig tsev xeem yam li cuab tso. Yog li nuav nkaum sib yig tsev xeem yam li cuab tso tag yawm koob nim ua zoo has tus tod ua zoo has lug ntsum ntxhais rov ntsum tub li paub txhim rov paub txhua txhob has ncaum lug thiaj li thaiv, txhob has ncaum lug thiaj li thawv thaiv yawm koob tes nuav ua zoo has tus ua zoo txhua tag lug. Yog li nuav yawm koob tag nkaum sib yig tsev xeem yam li cuab tso. Kuv miv ntsum tub lub tes lub cev cwm nyab qhaus li yeeb lawm, nyam txhaj tus nyob tshuav ntau, nyam txhaj tus nyob tshuav ntau mus nkaum sib yig tsev xeem yam li cuab tso. Ntu hnub thaum ntxub kuv yeem feeb ncaum lug khov kho, yeem feeb ncaum lug khov li khov cag plaub ntug ho tsis has tus rov thaum ntxub, yog plaub ntug ho tsis has tus rov thaum ntxub cag neeg nuav ntxhais nkaum sib yig ho lug ntuav ncem xais plaub ntug, yog puas yog Moob tsev xeem yam cuab tso tsis zoo sab tus rov zoo plai. Yog li nuav yawm koob tub feeb ncaum lug lawm ntxub cag ntu hnub tav nuav cag tseem muab hais, yog zam nuav mus nkaum sib yig tsev xeem yam li cuab tso tag yawm koob. Yog li nuav tag lug ntu hnub thaum ntxub kom feeb ncaum khov kho es kom li miv ntsum ntxhais tag yawm koob ua neej nyob los yawm koob yeej tsis muaj nyam rov lug muaj txam nuav. Yog li nuav tag lug kom li miv ntsum ntxhais kaw ncaum khov kho tsis has kom ntau, miv ntsum ntxhais kaw ncaum khov kho yeej tsis has kom sai. Yog li nuav txham tsis lug nrug yawm koob feeb ncaum rov feeb lug. Yog li hnub no nim nce hlo pum koob yawm koob lug noog txum rov noog ces, yog li nuav thov kom li ntsum tub Moob tsev xeem yam li cuab tso. Li miv ntsum tub lub los lug lawm, ntsum tub ntxhawv los lug lawm. Yog li nuav luag xav paub tag zam nuav yog tib zam twg cag ntsum tub ho lug li yeeb, ntsum kwv ho lug li yeeb no mus yawm koob Moob tsev xeem yam li cuab tso txum kab yog tib zam twg no. Yog li nuav yawm koob Moob tsev xeem yam li cuab tso tag nkaum sib yig tsev xeem yam li cuab tso. Yog li nuav tag lug tub ntu thaum ntxub tub tag feeb tsis txeeb yam nyob txeeb txam ua neej nyob tub tsis sib hlub tus rov sib tshuaj. Yog li nuav lub cev cwm nyab qhaus li yeeb lawm cag ntsum kwv rov rau ntsum tig ho sib txeeb yam lug xeeb txam es ua plaub xaiv ncem ntug ntxhuv li nab tus ntxhuv li tsawv txum kev txuv nyob rau ncaij, yog txum kev txuv nyob rau li tsawv no yawm koob tub has meem rov has tseeb tag mus nkaum sib yig tsev xeem yam li cuab tso. Yog li nuav tag lug txum kab yuav lug paub qhov txim. es txuj kev luag paub tas txhais. Yog li nuav kuv tsum tub tes nyam txhaj nyob tshuav ntau es nyam txhaj tau nyob tshuav ntau. Yog li nuav tag los kuv tsum lawv tub ntxhais yuav ua xaiv li hlub kom tau nyam txhaj rov hlub nqa es ua xaiv li hlub tau nyam txhaj rov hlub yuav tsum lawv tub ntxhais ces nim hlub ua zam li tshwv hlub ntxhaj rau ntsuab vam rau ntsuab txhaaj es txuj kev luag yeej yuav tsis yig hlub es txuj kev luag yeej tsis yig xaiv. Yog li nuav tag nkaus sib yig tsev xeem yog li cuag rov hlub tiag tub yau tes nim ua zam li tshwv hlub txeeb nyam hlub txeeb txam tag nrho es nim yuav yog li nuav tag txuj kev luag yuav hlub txeeb nyam hlub txeeb txam txuj kev faib pluag pluav tuaj rau ntsuab nrab txuj kev faib pluag pluav tuaj rau ntsuab nrab kom zoo sab kom nqa hlo kuv zoo sab tuaj kuv nqa li nyob tes nuav ntsum nyab tsis zoo sab yog ntsum nyab sawv ua xaiv ntsum nyab tsis zoo plawv ntsum nyab sawv ua lug ntsum nyab tas. Yog li nuav ntuj hnub tuaj thaum ntxub ntsum nyab lub cev cwm dhia ua nkaus li yeeb cag ntsum nyab yeej paub tsis txim tsov tsis txhua tag. Yog ntsum nyab yuav lug ua ntsum tub nuav tuaj ib leeg na tab cuab ntshai ntsum tub yeej nyob tsis muaj nyab rov lug muaj txhaj txuj kev kawg nkaus txuj kev tuaj nyob kawg li ntuj es txawm swb cev li yeeb lug ua Hmoob tsev xeem yam cuab rau kuv me ntsum lawv tub tuaj ib zag na tab cuab nim yog li nuav me ntsum nyab ces kuv ntsum tub nyam txhaj nyob lug tau ntau nyam txhaj tuaj nyob lug tau ntau sau sab li yeeb lug ntsum ntsum tub ua lub neej nyob sau sab li yeeb lug ntsum ntsum tub ua lub neej nyob ntsum tub. Yog li nuav txuj koob tag nrho es txuj moo nyob tuaj tag li ntshaw ntsum tub lub cev cwm yaj khaus li yeeb lawm ces nim yog li yawg koob has tag nim ua neej nyob los nim tau nag nkaus hmo li nyoog cag tau nkaus hmo li nyoog tsheb zoo sab tuaj lug zoo plawv ho tsis muab nyam txhaj lug faib cuam pluag sib luag yim pluag sib nte yuav faib rau txhua leej nyob txhua tug es nim yog li nuav luag nim zais nyam rov zais txam tag nrho tes luag ntsum txij lawm ces ntsum twg kwv ntsum kwv li sawv yub xaiv ntsum kwv li sawv yub lug ces ntsum nyab loos sab nyob tsis zoo loos sab tuaj nyob tsis qab ntsum nyab ces nim yuav moog ua xaiv ua lug tuaj rau tswv teb tuaj rau tswv chaw nim yog li nuav yuav moog hu lub ntuj dlaiv ab nim lug ua pov thawm nyob khov kho cai lug ua pov thawm nyob khov li kho tseg nim lug ua txuj yim li laj yuav lug ua txuj yim li laj caj nim lug tsawv tswm xyab nyob tsawv khaws caj lug tsawv tswm xyab tuaj nyob khaws tseg. Yog li nuav tag lauj nim lug muab tau nyam rov tau txam ces nim yuav lug paum kev tuaj ua kev zoo sab es paum cai tuaj ua kev zoo plawv yuav cov yeem thawm li hlo cov yeem thawm li zov yog leej twg ncaum nyob tsis zoo es ncaum lug nyob tsis khov leej twg tau nom nyam rov lug nom txam no tag hmoo nyob kev muaj num rov muaj nqe hmoo nyob kev nyob rau li ncaj es hmoo nyob kev tuaj rau li tsawv ces kom tswv luam tswv ab es lub ntuj dlaiv ab tswv teb tuaj rau tswv chaw yuav lug yub xaiv yub lug rau li ncaj nim lug teg nrho mloog saib yub xaiv yub lug rau li tsawv kom lug teg nrho mloog plawv yeej lug txuj yim li laj caj es lug txuj yim li laj tseg lauj. Yog li nuav leej twg tau nom nyam rov nom txam ces leej twg yog li nuav lub zug los kom nthau li fov lub dlaag tuaj nthau li fawv ncaum lug los nyob kawg khov kho ncaum lug kawg khov li khawv tsis pub ntuav Yog tsis pub ntxuav ci tuaj rau luag hnov no tes nuav yeej muab has tau cas yeej muab has tus khub tau tsheb muab nkaus siv yig tsev xeeb yam le cuag rau yawm koob tub lug ua xaiv ua lug lug lawm ntev yog le nuav cas ntsum tub yuav tsis paub tsis txhim tsov tsis txhais. Yog kuv me tsum tub ntxhais cas tsis ntom neeb tus rov thaum ntxuav, tsis ntom yaig rov thaum ub cas tsum tub ntxhais tseem hmo muab yam yim mab dawb txum cov lug npog li hlo cas muab yam yim mab dawb cia txum cov lug npog li hlo tsheb. Txum koob yeej tsis ua, yog txum moo yeej tsis nthuav tas lauj yawm koob tub lug pheej hlais ncej neeb rau yawm me tsum tub pheej lug muab ncej pheej hlais rau me tsum tub rau ua tus hluas no cas yeej tsis pheej ncej neeb khov kho lug ua zoo txheeb muab ncej yaig pheej khov kho tuaj ua zoo nuav tes nuav yawm koob tub lug pheej rau ntu hnub tuaj rov thaum ub yawm koob txum sa nyob tsis nyob khov kho. Yog le nuav tas lauj yeej muab rau yawm koob lawm tub lag txum sa tseem nyob khov kho. Yog le nuav tas lauj yawm koob tas tus neeg nkaus siv yig tsev xeeb yam le cuag rau yog le nuav tas lauj lub ntuj dlaiv aib yuav lug ua pov thawm nyob khaws cas lub ntuj dlaiv aib lug ua pov thawm nyob khaws tsheb. Nim yog le nuav luag tub txuj yim li hlab cas luag tub txuj yim li hlab tsheb. Luag tub lug muab lub ntuj ua chaw ntoo, muab lub teb tuaj ua chaw tsum tag lauj, luag muab tsum tais av khov kho. Luag tub muab tsum li zog cas rau ntawd ncaum ces tsum li zog rau ntawd lub, luag tub yuav nom lub qab ncaum ces nom nyob lub qab lub ces nim yog nom ua kev chim sai. Luag tub nom ua kev chim plawv txum sab los kom tu nrho moo lub zug kom tag li nrho lawm no moo nkaus tsib yig tsev xeeb yam le cuag rau. Yog le nuav tag los yawm koob tub lug muab nce neeb rau yawm koob tub tuav, muab nce rau yawm koob tub ua tus nuav no muab tes nuav nuav kom thawj, muab tes nuav nuav nyob tus rov kom thaj plaub ntug tus dlawb huv li ntej, plaub ntug tus dlawb huv li si no thaj ntsum tub ces nim muab yawm koob le nce neeb, neeb tsis mem tsov tsis tseg. Ntsum tub ho muab yawm koob nce neeb rau plhuav cas, muab yawm koob nce yaig rau plhuav tseg, nim ua nce neeb los tsis mem tsov tsis tseg, ho tsis lug tuav huab tais ntuj txum nyob khov kho cas, nim tsis lug tuav huab tais ci nyob khov kho tseg. Yawm koob yeej lug muab ua xub lug nrhav tus rov thaum ntxub yog le nuav kuv ntsum lawm tub ntxawg nuav ntsum nyab yuav tsis lug raws lub thuv tus rov lub txiav. Yog txum kab yuav paum kev tus ua kev zoo sab, paum cai tus ua kev zoo plawv ces ntshai xeeb lus yuav tsis tau zoo nyob, xeeb ntxwv tuam tsis tau zoo txoog, yuav ua ib txheem dhau ib txheem ces yuav ua ib fam dhau ib fam, muab nkaus sib yig tsev xeeb yam le cuab tsawg. Yog le nuav nce xaiv plaub ntug yuav tsis zoo thuav, nce xaiv plaub ntug yuav tsis zoo ua nkaus sib yig tsev xeeb yam le cuab tsawg. Yog le nuav tag los yawm koob kom ha meem li ntwj, yuav ha meem li nthav cas tag los muam tseeb kom le fej, yog muam tawg kom le ha muab yawm koob tas nkaus sib yig tsev xeeb yam le cuab tsawg, nim paub tsis txim tsov tsis txhua. Voo Meej Tsuj lawv tub nrab ces Tsuj tub tub lug taag nrho Tsuj nyuag lug taag nrho, nim yog Tsuj tub ces tau noj yam nyob lug nqa txam es tso plhuav lug rau Tsuj txiv li yam txag ntawd Tsuj txiv npab es lug nqa yam txag tuaj rau Tsuj lawv txiv teb txuj kab txhais yuav tsis tau txuj kev txhais yuav tsis ntshai. Yam li nuav mus nkaum sib yig tsev xeem yam li cuab tsaib. Yam li nuav tham lauj zoo ces kov zoo nyoog yawm koob nim lug pov hwm Meej Tsuj tub txhua leej rov txhua tug yawm koob tas. Yam li nuav nkaum sib yig tsev xeem yam li cuab tsaib kom yuav moog feeb ncaum li hlo rau tswv ntuj lug tswv teb, yuav feeb ncaum li hlo rau tswv lug nyob tswv av seb txuj kab puas yuav tau es txuj kev puas yuav nyob nkaum sib yig tsev xeem yam li cuab tsaib tas kuv li pum koob yawm koob txuj kab kuv ua tsis tau, yog txuj kab kuv ua tsis tau Hmoob tsev xeem yam cuab tsaib, yuav tsis txuj yim li hla kuv qab tham nyaij, tsis txuj yim li hla kuv qab tham kub tes yuav luag tsis muab ncaum lug lug muag suab luag tsis has ncaum lug muag li nyuaj, nyob lug muag lug txuj kab luag tsis lug nyob txhim tso nyob txhua. Yog li nuav nkaum sib yig hnub nyoog tub tuam lawv li hnub nyoog tub tuam lawv ntxuv txuj kab kuv yuav tsis feeb txuj kev kuv yuav tsis feeb yog luag zoo sab zoo plai, yog luag txuj yim li hla txuj kab kuv li ua txuj kev kuv li ua kuv li yawg li saub ces yog neeg sab tas lug sab tug es nim tug li yeeb tuam xwm npoo ntawd rau luag paub, nim tug li yeeb tuam xwm npoo ntawd rau luag kawm. Yog li nuav txuj kab kuv yuav lug noog txim li nuav txuj kev kuv yuav lug noog txim li nuav kuv yuav moog feeb rau tom ntej me me li Meej Tsuj lawv tub xeeb ntxwv los yawm koob yog li nuav tham los txuj kab kom nyob luag ntxhav txuj kev kom nyob luag li ntxhe. Yog li nuav lub ntuj los kom ntoo lub teb los kom tuav kom lug rov kab rov kwv kom li Tsuj tub hla tuam rov tub li noj qab lug nyob zoo. Yog li nuav noj qab lug haus huv txuj kab kuv ntsug kom pheej ncaum tso li nuav txuj kev pheej ncaum tso li nuav tham los txuj kab yuav txheeb tom ntej txuj kev txheeb tom ua. Yog li nuav nkaum sib yig ces ntom neeb tuam lawv tag nub, yog ntom yaig tuam lawv tag nub txuj kab los ceeb lam ua txuj kev ceeb lam npua. Yog li